아나님 그땀 정신 가봐 기계 사이키는 거리 앵어 루고롱어 거리 한야 방거라로 사고 카라로 사고 아본 바의 페이퍼리 가님의 중얼이 가다 아버지 생 나이라디 딱 살아대 낙을 바고 saya Kapang ni tahok te bohok song ngarok tabok te wana nane nanglia blood test khlainyani bagai eba kha thui porikha khlainyani bagai aguli hai shohrono chini nijini borok nogo nogo thangai home collection khlainai joto test rok no norok bini thani khlaimannai te kaisa belek hamko gongkha norok nijini muchungmani lab sono blood test khlai hori manai progromdi dr lalpet apollo tebo kwbangma labs rogo norok khlai hori manai je patient nok ni kutulimania senior citizen handi pregnant women handi dal bidal kwbangma patients tongo nogo tongtwtwi norok ni sakno check up khlairena muchungo eba kha family o routine tongo je sak check up khlainani bagai norok blood test rok khlairenani nango nangoi no tongkhangke norok krung hori mano chini takhokbai te ang khorokcha Tripura sangai sanani muchungo krung labs o thangai sing blood test khayo phiaba bo labs kaham eba kha bo labs no doctor bisi approval rokok sengabo sawimania sometimes seng rang rok bahaino kwbang kok narakmani nukjago phiaba o takhok nioro combine norok blood test khlai manai haini bagino chini takhok khoroksa technician yapri rekha norok bini thani combine test rok khlai manai all Tripura pathological te radiological clinic association ni slaibo rang kom khlai norok bini thani test rok khlai manai hakete tamni bagai norok leri tong kokduk rojak tongo screen o gerung hordi te buni thani thana nanglia nogo achogui tongtwtwi norok ni sakno check khlai manchinai eba kha blood test khlai manchinai hambai